Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, nyiq siq bala tser tif nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq garkawv uqdzan-aq, arnan gui-eu. Iqnan tiqkawv lof-aer gui-eu Jarlif ardeuv-aq, 90 pov byan jaceuq-eu sanqbof, yawzaq 7-anr nae 17-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Nawq-euq nuipaer ngamaf-anr lavcawv-awr, nawq-euq nuikhaq ngamaf-anr lavguv laf-euq mae. Ngamaf-euq iqbax-anr nawq-euq maeqshi nawr yurtaq-awr, ngamaf nae mrkhoeq-eu iqbax deuq nawr mawrgar pantaq-euq mae. Nawq-euq nuipaer baqdanae ngamaf-euq zir nymr le-awr, safghawr ka-eu lof-aer jir le-euq mir-a. Arkhof 70 taef-aer yadaef byan-awr, zir saer-eu deuq 80 daef byan khawf, guv-eu gav-eu jeq hawr-eu noeqshaq noeqyanq-eu jeq taef-aer puqle mir-a. Tiqkhaer larkhaeq lafkhoer zir daef jir-awr piq-ir byov-ir mir-a. Nawr nuima paer-eu baoq arnavni khav-eu aqsurghaq yawduq duq-aer tanqpuq haw-awr, nawq-euq nuipaer arnavni guv paq-aer ghae-eu aqsurghaq siqduq ta. Ngamaf noeqganr lar nyani, ngamaf-euq zir arnavni nymr-eu maeqnaeq tsovnaeq laf-awq. Nawq-euq nuipaer armyanni bigmq-eu ghae te. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zaqkhav deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngamaf-euq tiqzir laqkhaq caer-awr cardawq car nyani, maqtsaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yawqshawq navluf ngamaf lafkhoer bibyan lar-awq. Ngamaf shaqzanq nafdui dui-eu arkhof arlav deuq lafkhoer, nawqnae ngamaf-anr biflaf-eu noeqshaq-eu jeq myavni, laqkhaq caer-eu jeq parbif laf-awq. Nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngamaf-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq panmaeq naeqlaf-awq. Ngamaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr khawf, baoq huiq-eu nawq-euq yawshaef khanqsaer bimawr-awq. Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi keuvle-awq. Ngamaf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer guiqlanq bi bawle-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, teunav dov jaqlaer bawdzeur ghaq ngae, aqli tiq ghaq aqyawf-euq nymr bawpyav taq-euq gar haw haw-aer jawr-eu mae. Aqyawf-euq miqzaq nae arpoeq khav-eu arcar car khawf saer jeqhmq taq-euq khoer bawbyov jir-awr, aqgeu gar bawtaq ghae-euq maqsiq. Aerkhawf, jaevbymr khoerdeuq-anr tiqgar paw bawtaeq taq-euq paq. Aerkhawf, aqli khoerghaq jaevbymr khoerdeuq-anr pov-ir ma laer maqshar noeq-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqkhaeq maqtaq ni heulof-aer pyeuflar-euq mirnae, aqyawf aer-eu, Teu gharduq ngaq-euq zir damq-eu arpoeq maqkhof nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjawr navluf aqdui shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq-eu lafkhoer, aqgeu jeq arpoeq khavjaeq-eu nga laer garkawv heudeuq-aq, aqdui-anr bimawr shawrjaeq lar-eu jeq pyeuf-eu mae. 90 pov byan jaceuq-eu sanqbof lafkhoer, Morseq-euq guiqlanq shardawq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq zir ardanq aqjox-aer bae-awr arsaq aqjox-aer yasaq ler-eu nga laer, yawqhar yawqha sharnoeq-eu mae. Nuima huiq-eu manr-eu jeq-anr byaer-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr mr-awq. Morseq heudeuq-anr ghovshaw nyani Miqyaer-anr tanqshar-eu ghaq, Miqyaer ngar ngaq-euq arnan-anr siqnya guinya ni, ngaq-anr yasiq tsawrganr biflanq naeqlaf-awq. Morseq Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr siqnya larni, yawqtsanr yawq-anr heulof-aer parsar taq-eu mae. Miqyaer-or, nawq-euq gar mrzaq deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf. Nawq-euq gaq-eu jeq-anr uqcif nanghanr maqcaevler ni bizif laf-awq. Khoeruqtaf, aqkarba keuvni-euq gharduq guiqlanq sharsaq-eu mae. Ngaq-euq Miqyaer-or, nawq-euq nuisar of-eu jeq ngamaf-euq khoertav aqmyanluf bijav-awr, nawq-euq aqlaf ngaq-euq khoertav khawvlanr naeqlaf-awq. Arnan aryamq nymr-eu lafkhoer aryamq-anr ngar gui-awr, kurngae nawr gaq-eu jeq-anr mqmaq maqbyav zarzir byacuf le-awr, nawq-anr taef-aer hawtsov taq-awr, Morseq lof-aer bidur lar-awq. Miqyaer nawq-euq aqli tiq ghaq taef-aer jaceuq-awr, ciqhuiq ciqmanr-eu lafkhoer maeqhu paw khawf, nawq-euq huiqdui manrdui dui-eu mqmaq maqbyav zarzir bibyan khar le naeqlaf-awq. Aryamq arlawr-anr gui-eu lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer jawrgar bi larkeuv laf-awq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqjeq navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq.